Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov uas nyob rau lub teb chaws Nplog los yog lub teb chaws Los Tsuas na. Hnub no kuv yuav los qhia peb yuav lej hauv xov tooj yom. Xws li yog tias nws uas phwaj rau kos lab nis tej thaum tias koj nyob deb deb qhov chaw yuav lej lawm los yog tias koj qhov chaw ntawd nws tsis muaj cov neeg muag lej nyob ze no na yom. Ces peb yuav hauv xov tooj no xwb thiaj li na, yog hais tias nws piv txwv li kuv qhov ntawm no, yog tias kuv qhov chaw uas ua hauj lwm ntawm no yuav tawm mus yuav lej ces koj twb mus li xya yim las kev lawm thiab no na yom. Yog li ntawd no ces yog nej nyob ze no mas kuj tsis luaj twg thiab, tej tug hais tias nyob deb no ces xav yuav lej los kuj tsis muaj sij hawm mus yuav thiab no na yom. Ces yog li ntawd peb los yuav hauv xov tooj hauv no na yom. Yuav hauv xov tooj hauv no mas ib txhia kuj nug hais tias yog yus yuav raug lawm puas laib nyiaj tiag no yom. Tiam sis mas kuv los yeej hais ncaj ncaj kiag hais tias yeej yuav tsis tau raug ib zaug li ces kuj tsis paub qhov tseeb thiab na. Tab sis mas raws li lawv hais no ces yuav raug kiag no ces lawv xa nyiaj tuaj thas thi no na yom. Tab sis mas paj mas li 10 tawm nas this tej ces xa nyiaj tuaj no, tab sis mas kuj tsis tau raug ib zaug li ces kuj tsis paub thiab na. Ces hnub no kuv yuav los coj peb sawv daws mus saib vib thi yuav thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj yuav yuav lej xum mus kom txog lej cuaj na yom. Ces kom uas raug ib zaug na es txawm yuav poob peev lawm los kav liam es seb lawv ho yuav xa tuaj sai npaum li cas no na yom. Yog li ntawd no ces txhawm rau qhov tsis pub xiam peb lub sij hawm na, peb los saib na. Ua ntej koj yuav yuav lej tau hauv xov tooj no mas koj yuav tsum muaj yog uas ib, koj muaj npas xis thaj nas khas es muaj daim npav rho nyiaj na. Ces ob, koj yuav tsum muaj lub xov tooj thiab koj yuav tsum mus load lub app ntawm no na, lub app lawv hu tias lub app B7 ntawm no yom. Koj yuav tsum muaj lub ntawm no coj mus rau hauv thaj nas khas lawv taab tib si rau koj thiaj siv tau. Ces peb, koj yuav tsum los mus load lub app hais tias Xauj Xais Plus ntawm no yom. Lub app ntawm no na. Ces peb yuav tsum muaj li no mas peb thiaj li xam maj yuav tau lej hauv xov tooj na. Ces uas lub app ntawm no no ces koj nkag kiag mus hauv Play Store ces koj mus ntaus lub npe hais tias Xauj Xais ntawm no rau hauv no xwb, rau hauv Play Store no xwb ces nws tawm los na yom. Ces kuv yuav yooj yooj yim xwb no ces kuv yuav tsis qhia peb mus download na. Ces yog nej leej twg toob kas download no los nej mam li mus ntaus lub npe li no rau hauv ces nej download los xwb. Nws muaj ntau ntau lub os, tiam sis nej saib lub uas nws sau kiag tseeb tseeb li qhov kuv khij voos lem no thiaj yog na, Xauj Xais Plus no na. Ces thaum uas peb download tau lub app no los lawm no ces peb taum nkag mus rau hauv no na, taum kiag mus xwb na. Nws yuav tawm los zoo li no na yom. Yog tias thaum uas nej tsis tau uas nej download tau tshiab tshiab los xwb no ces nws yuav tsis tawm los li no. Nws yuav muaj ib qho tias qhov ntawm uas nws hais ntawm no na yom, ces nws yuav sau tias nim no kom nej khaub xub lab npaum no. Ces yog tias nej muaj npas xis thaj nas khas, nej muaj B7 no ces nej siv B7 khaub los tau, ho nej tsis muaj no ces nej mus sau npe khaub los tau na. Yooj yooj yim xwb, qhov ntawm no ces kuv yuav tsis qhia nej yom. Thaum nej mus load tau los lawm no ces nej mam li uas mus khaub rau hauv lab npaum xwb na. Ces yog hais tias nej leej twg ho uas load tau los no ces nej mus rau uas kuv tus lab hav nej nam ntawm no rau na. Rau tus lab hav nej nam ntawm no rau ces nej thiaj li uas yuav lej tau thiab nej yuav tau los nej thiaj li uas tau qhab nej na. Ces xws li tias nws lub nab taag ces zoo li no yom, xws li nws muaj uas khoom tib si na, nws muaj tawm npav xov tooj, muaj yuav lej. Ces thaum koj yuav tau lej lawm no ces koj los saib koj cov lej nyob ntawm no. Ces koj them khaj fais fab khaj nab pab pav, nws muaj khau xum ib yam nkaus tom B7 thiab na yom. Ces yog tias peb yuav lej no ces peb nkag mus rau hauv qhov tias yuav lej, qhov xwb huam ntawm no na. Tej kov kiag mus rau hauv qhov hauv no na, nias nkag mus yom. Ces nws yuav tawm los li no, tawm los li no ces txhais tau hais tias lawv pawj muag lawm na yom. Nws hais tias ຈະປິດການຂາຍໃນອີກໜຶ່ງມື້ 3 ຊົ່ວໂມງ 59 ນາທີ na yom. Ces thwm tias lej mas hnub no tsis tau tawm, tag kis thiaj tawm na yom, ces tshuav ib hnub thiab 3 xuab moos na, 4 xuab moos los yog na yom. No ces nws yuav piv txhua txhua hnub thaum uas 8 moos tsaus ntuj ntawd na. Ces xws li yog peb toob kas yuav tus lej zoo li cas no ces peb cia li los ntaus kiag rau hauv qhov qab kawg hauv no xwb na, rau hauv qhov no na. Ntaus kiag tus lej nej xav yuav ntawd rau qhov no xwb yom. Piv txwv li tias kuv cia li ntaus kiag ib tug li no ces koj mus rau tom qhov uas ntsuab ntsuab tom no na, qhov tias phwm tom no na. Tej no ces nws tawm plaws los rau hauv no na yom, ces nws yog lej nab 1000 kib no na yom. Ces yog thaum uas peb yuav tau no lawm no ces piv txwv tias nej xav saib uas cov tsiaj no na yom, tab sis mas cov tsiaj no mas nws muaj uas lej ob tug xwb, nws tsis muaj lej peb tug na. Nej nkag rau tom qhov tias tam las hauv no na. Teb tom mus rau hauv ces nws yuav muaj txhua txhua tus tsiaj rau nej xaiv na yom. Nws muaj txhua txhua tus tsiaj rau nej xaiv tab sis mas muaj lej ob tug xwb. Ces yog thaum piv txwv li tias koj xav tau tus pas noib ntawm no ces koj cia li nyem rau qhov tias, piv txwv li tias xav tau tus noob nyoog no no xwb yom. Ces koj nyem rau qhov tes nam ntawm no ces nws tib teg mus kiag peb tug rau hauv no, ces koj nyem qhov phwm no xwb ces nws los kiag rau tom no xwb no na. Ces yog tias thaum uas koj tias cas tus lej no tsis tshua raug siab kuv tsis yuav no ces koj los mus tib nyem rau tus mais khu no xwb ces nws pawm xwb na. Ces koj rov qab phim rau tshiab xwb na, zoo no xwb. Ces yog tias nej xav xum lej, lej xum, xav xum li lej rau tus no ces tej nkag rau qhov lej xum ntawm no xwb. Koj thiaj taum mus ces nws muaj qhov mais tham tom kawg no ces koj rau ob tug tom qab no xwb na. Rau ob tug tom qab no li koj siab xav, piv txwv tias kuv rau yog 96 yom, lej ces qhov ntawm no koj los kam nuj na, seb koj yuav li 1000 npaum, 2000, 3000 npaum ces kam nuj rau na. Qhov no ces koj yuav tsawg tus ces li ntawd na, ces los nyem qhov tau loo no. Ces nws yuav tawm los li no xwb yom, ces cov cam nuas ces yog lej muv no na, ces cam nuas yog 10,000 kib li no xwb na yom. Ces piv txwv tam sim no kuv los yuav rau peb na, kuv yuav ib kom nto xoom mus kom raug kiag li na yom. Kuv yuav xoom kiag na. 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9.0 no kiag na, teg mus 11 phav lawm, yog tshaj tus twg lawm yom. Lej xoom xab lawm, yuav lej xoom yog ib tug xwb na, 10,000 kib na yom. Yuav li no ces yuav tsum raug pua feem pua li na, tab sis mas poob peev poob peev los kav liam, vim rau qhov peb xav sim hais tias lawv yuav them nyiaj sai npaum li cas no na yom. Ces yog thaum koj toob kas yuav li no lawm no ces los rau qhov yees yas kas xwb hauv qab kawg nkaus hauv no. Rau qhov qab kawg nkaus hauv no na. Nyem pais rau. Ces tsam no ces nws yuav nug tias pob laj hav nej nam thab mi no na, ces koj yuav tsum tau pob no kuv tus laj hav nej nam rau qhov no mas koj thiaj yuav laib lej na. Ces kuv twb kha pob lawm ces kuv tsis pob lawm, kuv tus no na ces los rau kab kawg hauv no tias xam lab phaj bi xia vas hauv no na. Thov txim na, ntawm qhov ntaus laj hav phaj ntawd ces kuv muab kaw lawm na yom, rau qhov tias txhawm rau qhov kom poj phais na yom, ces kuv muab kaw qhaab lawm. Ces thaum koj nkag mus tau mus rau hauv BC1 no ces koj los ces nws yuav muaj qhov li no na yom. Ces nws tias ຈຳນວນທີ່ທ່ານຊື້ອາດຈະນ້ອຍກວ່າຈຳນວນທີ່ທ່ານລະບຸ no, tej thaum mas nws tus lej yus yuav ntawd nws puv lawm no ces nws kuj yuav tsis tau thiab no na yom. Qhov sau li no na ces los nyem rau qhov tias toj pais hauv qab no xwb na. Ces koj xam lab phaj tus npas xis twg ces koj taum mus rau xwb. ຢືນຢັນການຊຳລະ no xwb na. 10,000 kib na yom, ສຳເລັດແລ້ວ. Ces nws yuav los rau ntawm no xwb na yom. Ces daim npis uas yus yuav ces yog daim no lawm xwb na. ງວດວັນທີ ງວດ 20050 no na, ces cov lej nyob no na, ຈຳນວນ nyiaj yog 10,000 kib no na. Yus yuav lej xoom txog kiag lej cuaj na yom, ces txhawm rau qhov kom raug ib zaug seb lawv ho xa nyiaj tuaj sai npaum li cas na. Qhov no mas yeej ua poob peev na, tab sis mas ua phwj rau kom yus paub tias lawv xa nyiaj tuaj sai npaum li cas no na. Ces vib thi yuav lej ces nws yuav li no xwb yom. Ces peb rov qab los rau ntawm no, ces yog tias thaum koj yuav tag koj tsis paub tias koj cov lej nyob qhov twg lawm no ces koj los mus rau puag saum qhov kawg nkaus saum no na, npwj npim no saum no na. Taum mus rau hauv na yom, taum mus rau hauv ces yuav pom koj cov lej uas koj yuav tshiab tshiab nyob rau ntawm no. Cov uas lawv tseem maim tham no ces txhais tau tias koj yuav ces nws xyov nws tseem yuav raug los tsis raug, tsis paub no na. Ho cov lawv sau tias loob no ces thwm tias koj yuav nws tawm tas koj tsis raug lawm na yom. Cov hauv no yog cov paj vaj kuv yuav yav tas los xwb. Kuv xim kawg nkaus na, kuv yuav lej muv, kuv yuav lej muv, kuv yuav ne, kuv yuav cov lej muv no kuv caum tau peb hnub nkaus na, npau suav zoo heev ces caum tau peb hnub, caum peb xub na yom, ces ho pho li tsis caum ces xub kawg no tawm plaws xwb na. Xub no ces yeej yuav, yeej raug tas na, 996 tus no, 96 tus no thiab. Tiam sis mas tab tom muab tso tseg kiag ces ho tawm plaws no na yom. Ces thwm tias vib thi yuav lej ces yuav li no xwb yom, ho nej los kuaj es qhov phum huam es nws tawm txhua txhua zaus ces nyob ntawm no tag nrho na. Nkag rau qhov phum huam saum no ces nws tawm li no tag nrho na, vas thib dab tsi, nguaj dab tsi, tus tsiaj dab tsi ces nyob hauv no tag nrho na. Peb tsis cam pes tias yuav pais tshawb hauv mas tseem xav xum na yom, nws tawm txhua nguaj nyob no tag nrho li no na. Ces hnub no kuv los qhia peb yuav lej li no xwb yom, tag kis na. Tag kis uas lej tawm tag no ces kuv mam li los qhia rau peb tias nws siv lub sij hawm ntev npaum li cas lawv mam li xa nyiaj tuaj no yom. Yeej raug lawm li os, tab sis mas tsis paub tias lawv yuav ntev npaum li cas lawv xa nyiaj tuaj no na yom. Ces tag kis muaj li cas los mam li rov qab los update rau peb sawv daws saib seb lawv ho xa nyiaj tuaj ceev los yog qeeb li cas na. Ces mam li sib ntsib dua na. Leej twg ho tsis nkag siab qhov twg xav nug los nug tau na. Kuv mam li tso kuv tus laj hav neb nam rau hauv qab hauv daim taib video hauv daim clip video hauv no yom. Yog leej twg ho tsis nyiam yuav los kuj tsis li cas, yog hais tias leej twg ho yuav no los kuj rau tus laj hav ntawm no nkag mus yuav tau na.